Horas malihita saluhutna. Dihamuak kadamang doho dainang, manang didia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhatta Yesus Kristus. Napurat tano-tano rangging masih ranggongan, badatay pe padaudaw, tod ditaima masih gonggoman. Adora so tatangihon hata ni Tuhatta, cumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni Tuhatta nagabe jamita di Minggu Pentakosta. Pentakosta na parjulu di bagasan sadarion, imana tersurat di Yohanes bidu 10 ayat 4b rodi ayat 15 dohot topik minggu tod di pangapul dohot hasitongan. Hujaha madihita tapai hutihu madibagasan rohat tabi. Aidada sian mulana hupabuai tuhamu ala narap dope hita. Alai nalau maau nuaeng manopot na marsuruau. Jaladanga dong manang isi hamu manukunau nalau tu dia doho. Lam duk tahero hamuna ala hudok songoni tu hamu. Alai nama dok na tutudu au tu hamu. Ulimuna doe ia lawau. Ayau solawau dang naro pangodiani manopot tamu. Alai yang golawau suruokku doe bana tu hamu. Anggodung roi bana ajaran na do portibion taringot tu dosa dohot taringot tu hapitoron dohot taringot tu uhum. Anggota ringot tu dosa imana soporsia nasida diau. Anggota ringot tu hapitoron imana lawau manopok damang jadi dangbe idau muna au. Anggota ringot tu uhum ima naung hona uhum iduk ni portibion. Gudang do penian sidohonokku tu hamu. Alai daktar buah kamu do pe inuaing. Alai dungro tod di hasitongan nani do kodeng. Tugi honon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aidanga dong si hata honon na sian sadirian na. Nabinegina ido hata honon na berita honon na do tu hamu nanaing masa dope. Pasangapon na duau ay jaloon na do na diau laho mamarita hosa tu hamu. Saluhut na diamay diau doe ubayin na hudok jaloon na do na diau laho mamarita hosa tuhamu. Ima hata ni Tuhatta. Dihamuak kadongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhatta Jesus Kristus. Laho mangatusi turpukon ra denggado jahota mamuka sian bidu 15 ayat 10 alwi. Marhitei gabe jupak kita ma tujuan manang maksud ni Jesus paadarhon ulau nito di perbadiai dingulu niak kasisianna, dingulu niak kana porsia di ibana doho di portibion. Sebelumna di lubahu Jesus do tuak kasisianna pabuana hosoman ni portibion nasida alani Kristus. Sasitongna dada holat di hosomi, alai lea anna jala pabalionna. Jala Roma tikina gabe songon na mamili de batado na mamusa akasisiani anggo di rohana. Songon na masanuaeng didok halal doninna modernisi huton Kristusi molo dibunuh. Jala tu surgo doninna na mamunui. Manang na tu surgo dia pe danga palata boto. Alana surgo on gudang nuaeng. Na pasti berbeda do surgota tu surgo ni halaki. Totu dangadong maksud ni Jesus laho pa biar hon akasisiani molo didok songoni. Di ayat sada takas do didok Jesus asa unang tergasi pamu ubahin nahu hatahon akahata odek tuhamu. Semuanya ini kukatakan kepadamu supaya kamu jangan kecewa dan menolak aku. Lapatanna Jesus dang olo marsipalesem.
dangolo marsandiwara songo jolma. Yesus mengatakan yang sebenarnya. Yesus bicara apa adanya, bukan ada apanya. Alani haduan dung masa akan namasai, tangadong be alasannya kasisiani madok, dakubo Tuhami Tuhan, dakyai di pabuah Tuhami. Alani iko siap dua kasisiani majalo kenyataan. Taringot tusona kamang doho tamina nami, gabi ni ingot akaduli-duli na julu, mulo naing madjonohi sada-sada anak buru, na naing gabi pardihutana. Manebak ma istilah nyon didoakan na poso nuaing. Jadian ninna musik. Saya akan nadinggan deganido di pabua tuituane. Bahkan cenderung membual. Didok may bana jaguat di hutana. May birdu sude jolma tu ibana. Atik pena sebenarnya ibana do may bir membereng jolma. Pemberani do inna ibana. Dang may bir merdele di borngi-borngin. Hape kenyataan iko say mardongat do mulak tu jabuna. Ala meliwati kuburan jabunai. Pokok na gudang do pedi padok. Papos rohani itu ani. Batu tu mabigi gabi marbunga-bunga do rohani itu ani. Diduk rohana ma di bagasan. Tak salah pilih tau HP. Ninna. Gabi songon na mabuk ma itu ani. Atik pedang minum. Mabuk cinta maksudna. HP dung dibereng kenyataan na. Kecewa matong ibana. Didok matu si bawadi. Anggo hatam na beruon. Si goda kepeng nimuho, si goda ngarta. Mana? Holan gebus do hapi sudina. Ima dido itu ane patuduhon kekecewaan. Taringok nama joya kamang do tamina nami. Hamu kadongan memang namaul do majalo kenyataan, menerima kenyataan. Idu asa molo pasahat akka berita habu ni roha hita, saita coba doho bahasa nama cai halus. Labok doho na asing. Atik pe kenyataan dang gue taubah. Isarana molo adong na moding. Tunga pala du rohata pasahat to beritai. May bir hita sutung dihaun nama calo beritai. Bakol do rohata madok sahikna nunga stadium tinggi. Bakol doro hamadok dang liling biho mangulu. Do takana asing. Haru dokter molo disukun. Tangolay madok na sebenarnya. Selalu do di dokteri kami akan berusaha semaksimal mungkin. Padahal dia sudah tahu. Martangiak kita. Semoga ada mujizat. Ninnama papos rohani. Keluarga ni namar sahiti. Baru piano duktos di dokma. Ya itulah yang terbaik. Kita punya rencana. Tapi Tuhan yang punya kuasa. Molopola di dokteri na sebenarnya. Laos olo dodohonon na dokter na sohasia iban. Ima resikona. Alani juk do jol magabe marsandiwara berpura-pura dangolo madok na sasitong na. Hamak kadongan bakol doroha madok gagal. Kalah. Gabe sipata tapoles ma tadok ma kurang beruntung. Hape sarupa do isina. Kurang beruntung sama aja dengan gagal atau kalah. Ala yang gu Jesus tak songoni. Ikut di pabua do na sasitong na tu sisiani. Asa unang kecewa na sidahaduan. Selain itu, Yesus mau menegaskan bahwa mengikut Yesus tidak selalu enak. Jangan dibalik, selalu tidak enak. Yesus tidak pernah menjanjikan hidup tanpa hambatan, hidup tanpa tantangan, hidup
yang hanya bertabur bunga mawar, jalan yang bebas hambatan. Dakia didok Yesus songoni. Justru didok Yesus, setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya setiap hari dan mengikut aku. Lukas 20. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Karena itu jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Imadido ete. Soal buasa iko saunari idi pa buah Yesus, buasa daksian na beruon, alus ni Yesus taringotusi takas do di ayat 4b. Ala narapido pinasida, ala narapido piau do tamu. Nina Yesus. Lapatan na saliling rap do pinasida, saliling rap do pi Yesus do tak kasisiani, dak pola hata honon nai. Ay disido pi Yesus madungani. Alay manang bohape, adong do tikina Yesus sedang rap do nasida. Yesus iko manaing tu banua gijang mangaradi inganan di aka na porsia di ibana. Lapatan na ada saatnya mereka bersama-sama dan ada saatnya mereka harus berpisah. Yesus meninggalkan mereka. Taida mareaksi niya kasisiani dung diduk Yesus songoni. Hola diduk Yesus na lau maibana, lau swadong besian na sida manukku Yesus na lau tu dia ibana. Dia limai didok, jaladang adong manang isi hamu manukku nau na lau tu dia doho. Apakah mereka tidak dengar? Atau pura-pura tidak dengar? Atau tidak peduli, atau tidak mau tahu? Hanya murid itu yang tahu isi hati mereka. Alaisian ayat onomi gabe dapot tita maalus, duk marohana sida. Hatinya berduka cita. Lapatanna baru hola luba-luba rupi diduk Yesus, nu ngapitor duk rohana sida, ngapitor turut berduka cita. Labohama molo nunga sau terjadi. Hamu kadongan alani diboto Yesus do na di rohani kasisiani. Diboto Yesus do pakilalan nasida. Diboto do ni rohana sidei. Marhitei ma asa diduk Yesus suruoku ma pangodiani manopot tamu. Ima tod di pangapul manang roh penghibur. Sebelum nanian nunga didok Yesus dakta di konoku hamu somarama naroma au madapoto kamu. Ninna di bidu 14 ayat 20. Lapatan na dada na di pasobubuti sisiani suada madongani. Tuhan Yesus tetap ada dan hadir bahkan menyertai mereka. Walaupun penyertaan Tuhan dalam bentuk lain. Ima marhite padongan yoni todii. Hamu kadongan saha porsiaon di guar mamingguta minggu Pentakosta. Jala perayaan na balgado odi hita. Ay pola 2 hari tarayahon. Atong dia ma nanaing sihu au honota sian perayaanon. Doho sian trupuk jamita naung ditrupuk ko tuhita di bagasan sadarion. Perjulu hado binigi di dok ruas ni gereja A nakpola ni dok guarna Eropa ni. Tu ruas ni gereja B songonon. Di gerejamu tidak ada Roh Kudus. Danga doktor di Purbadia di gereja Muna Ninna. Tutu dasar ni pergereja ai madok di gereja ni sibe danga doktor di Purbadia ala sohea di bereng ibana
di gereja berbahasa roh, berbahasa lidah, bernubuat, bersaksi dohot na asing. Bukti lain di do ibadahnya monoton, lagunya melo. Tak songod di gereja nasi dan na full band. Jala molo beribadah bebas tepuk tangan, dohot ragam ni aka ekspresi na asing. Molo nunga songgop todi, olo do martubangan jol mainin na di gereja na. Jala di do may tumbang dalam roh. Ima mangihutun ibana tanda-tanda keberadaan dohot kehadiran Roh Kudus. Mangihutun awak kamang dohot tamuinang daksala na nidok nai. Alai tidak seluruhnya benar. Dang bui memang tasangkal bahwa salah satu tanda kehadiran Roh Kudus di dalam gereja atau di dalam diri seseorang ialah melalui karunia-karunia roh itu sendiri. Alai dak kolani tanda-tanda haadongon ni todi di sada-sada halak manang di huria. Tarboto do namiat to di porbadia di diri ni sasahalaki marhite akka pangalaho dohot ulauna. Imana ni dokna perbue ni todi buah-buah roh. Widu itajaha di Efesus 5:22. Pola adong di surat tu disi walu perbue ni todi. Holong dohot las ni roha, dame dohot labas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon dohot hatomano. Sauti jolo taringo tu natubang dalam roh na tinaringo tadi gijang nakiningan. Memang di beberapa gereja dakyanida gabe martinggangan dukon ginuhan ni todi sada-sada halak. Sarana rupani di gereja HKBP dohot jaka gereja-gereja nasi alira dohoti. Au sugari adong ruas ni HKBP na gabe tinggang saat ibadah dang yakin au dohonon nai naginuhan ni todi. Pasti dui didok na hurang sehat. Hamu kamang dohot tamuinang di pada narubi didok do todi iruah. Molo di padan nai baru pneuma. Lapatan ni ima alugu manang angin, tiupan angin. Seperti angin, ada angin badai, angin topan. Alai unak salah hita, adong do angin sepoi-sepoi. Mungkin di gereja A anginnya sangat kencang seperti angin badai sehingga bui menumbangkan akar ruas nomor minggui. Alai molo di gereja B mungkin anginnya angin sepoi-sepoi. Molo angin sepoi-sepoi do na mangulus dak pola pitor tubang jol mabahenon ni. Paling do goyang-goyang dikit ate. Hape namo dohodok riba. Nanaing dohonon na disi sama-sama ada anginnya. Di gereja A ada angin, ada roh. Di gereja B ada angin, ada roh. Tapi di sana anginnya kencang. Di sini anginnya angin biasa-biasa saja. Jadi dang bui dohonot tadi saddo na adong todi di sodang adong. Sama-sama marulugu do. Holani tutu masih kencangan na lugu na ihate. Asing ni tarida do todi di diri ni sasahalak marhite ulau ni todi sadiri melalui karya Roh Kudus. Ima songon na taida di bagasa trupuk sadarion. Parjulu mangula do todi marhite pangapulion. Idu asa didok todi pangapul roh penghibur. Todi ido na mangapul akasisiani diduk-duk ni rohana sidei. Jalalaus todi ido nang na mangapul hita diaka na masa na taadupi di portibion. Hamuak kamang dohot tamuinang mulubui pehita tegar sahatu tikion menghadapi tekanan dari dalam maupun tekanan dari luar diri kita itu bukan karena kehebatan kita.
Todi ido na mangurupi hita. Sebenarnya dalam duka cita do hita mamereng akan masa di portibion. Dalam duka cita do hita ala ni maul ni perngulunon. Duk do pakilala atta, duk do rohata. Alai bui do dirgaksi majujukta, jala mampu hita berdiri. Alanya, totu sude nai hinorhoni to di purbadiai na mangula di nguluta. Ido nama pergugui hok kita, ido nama baik kita tegar. Padua hon mangula do to di marhite na mangajari hita. Di hata Indonesia didok menginsafkan. Jadi roh itu menginsafkan kita. Dang bui persuadota, gudang do naung taboto. Alai gudang do pinaso taboto. Lam gudak taboto, lam gudang do hasalaan. Lam gudang naso binoto. Alani ikut terus do hita marsiajar manang marguru. Didok hatanya detai gudang do pesi guru hono me. Asa tung dusso do Tuhan me. Buku de nomor 420 sada. Anggona taboto holan na mga law sipati ni debatado na makorhod tudusa. Hape diturpukon didok soporsia di Jesus pe dosa dui. Imana tajaha di ayat siya. Anggona taboto dang mungkit tadi konon ni Jesus akasisya ni jaladang idon na sida. Hape didok di bagasa turpukon nalaho do ibana manopot amay jadi dangbe idaw na sida ibana. Ima didok de 10. Anggo na binoto ni hitaon tanga dong natuk manghumi idu ni pertibion. Guarna pe penguasa sagurtu na sida do sudi. Alai di bagasa turpukon didok nang idu ni pertibio pe tong do ditoro ni huaso ni debata. Jaladang lias na sida sian panghuman ni debata. Imana tajaha dia 10 sade. Pokok na gudang do penian sido honok kutu hamuni na Jesus. Alai dak terbuak kamu do peinuaing. Lapatan na imajo. Ipe molonunga dia tusi. Akasisiani molonunga ta tusi. Nunga haleluya puji Tuhan. Isarani na menghadapi ujian. So tuntas do pesual na perjulu. Ngadiliam mo sesual na paduahon. Supe ini ngulu ya te. Todi ido mangajari hita mangatusi na naing masa dope. Ima dido dia 10 tulu. Lapatan na danga dok siya kita on natuk mangatusi ari na naing ro. Yang go siyan hadiriota, siyan kemampuata, siyan guguta. Todi ido na mangajari hita mangatusi sa luhut nai. Molo pe adok siya jol mamadok songonon mahaduan ninna. Hola ramalat dui. Hola prediksi sabing dui. Danga dong nabui manot Tuhon masa depan. Masa depan tadi Tuhan itu. Alani tajakom matod di porbadiai. Asa dia puli hita. Jala dia jari hita. Mangatusi ngulu nuaing. Nang ngulu suguti. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan. Mauliate madihatam na kubigi hami. Pasu-pasu homay di hami, urupi hami mangatusi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.